Info sponsor. Toute l'actualité des partenaires Tropical Night. Ambre Esthétique Évasion Coiffure vous propose l'amincissement par la photomodulation. Besoin d'un moment de détente, de se libérer du stress de la semaine pour vos épilations, les soins du visage, les modelages du corps, soins des pieds ou des mains. Spécialiste des maquillages de mariées et divers soins esthétiques, Ambre Esthétique Évasion Coiffure vous accueille. Pour plus de renseignements, contactez-nous au 0692 72 23 41, 72 23 41. La résidence hôtelière L'Archipel vous accueille au cœur de son oasis. Avec ses 66 studios et duplex de une à cinq personnes, équipés de kitchenette. Avec une piscine de 350 mètres carrés, venez profiter des formules journée détente, en famille ou entre amis. C'est aussi un brunch, un dimanche sur deux. Soirée karaoké, cours d'aquapalme, animation enfant pendant les vacances et plein d'autres surprises. Pour toute demande, un seul numéro, le 02 62 24 05 34. 02 62 24 05 34. Les bijoux de Perla, c'est des colliers, sautoirs, bracelets, des boucles d'oreilles, des bijoux de dos faits sur mesure et pour toutes vos occasions. Contactez-nous au 06 92 71 31 64. 71 31 64. Retrouvez les bijoux de Perla également sur Facebook. Chez Henriette Fleurs à Saint-Benoît, retrouvez une multitude de fleurs aussi belles que colorées. Une large gamme de bouquets et compositions pour tous les budgets. Des plantes fleuries également pour les anniversaires, baptême, communion, mariage, deuil ou tout simplement pour le plaisir d'offrir. Passez vos commandes au 02 62 50 33 87. 50 33 87. Le site officiel de votre émission Tropical Night Live Tour, www.tropicalnight.re. Retrouvez tous les replays de votre émission sur le www.tropicalnight.re. Webcam en direct sur le www.tropicalnight.re. Viens mater sur le www.tropicalnight.re. Retrouvez le direct radio sur Kayanm FM. Kayanm FM. Kayanm FM. Allez, 19 heures et 7 minutes, ça se passe sur Kayanm FM, 106.9 FM avec moi-même, Dany 974 aux commandes, jusqu'aux alentours de 21 heures. Ben, mi lé kontan retrouv azot, hein, ce jeudi soir. Ben oui, hein, forcément, comme tous les jeudis soirs, c'est Tropical Night Live Tour complètement barjo. Ben oui, le programme de ce soir, justement, ben, c'est le jeu, le ni allô ni bonsoir. Et ce soir, justement, exceptionnellement, ce soir, bah oui, exceptionnellement, ce soir, mi sa fé gagn une nuit d'hôtel pour deux personnes avec le jeu, le ni allô ni bonsoir. Voilà, donc dans l'émission Tropical Night Live Tour. D'habitude, i di amoin, voilà, Dany, place cinéma, voilà, quoi. Bon, bah, nou va shanj in ti kou le lo. Donc ce soir, c'est une nuit d'hôtel à gagner, donc à l'hôtel Archipel pour deux personnes avec petit déjeuner inclus. Voilà, donc ça se passe dans un instant, donc aux alentours de 19h20 environ, hein, donc dans l'émission Le Ni Allô Ni Bonsoir, hein, justement, le principe est simple, mi apèl les personnes, hein, ouais, les personnes, justement. Donc si la personne i réponn allô, li la pèrd. Voilà. Par contre, si li réponn oui, ou sinon si li réponn non, ou d'autres choses que allô et bonsoir, voilà, donc li la remporte la nuit d'hôtel. Allez, 06 92 17 08 62 pour vos messages, hein, 06 92 17 08 62, jusqu'aux alentours de 21 heures. Et puis, ben, néna toujours, oui, néna toujours la forme devant, cavalier derrière. Néna la rubrique de Dana animatrice qui arrive à 20 heures également. Donc 30 minutes, hein, 30 minutes, justement. Rubrique 100% femmes, voilà, et puis, ben, bah oui, de la bonne musique, en tout cas, sur la radio. Nou va démarrer quand même avec le jeu, hein, parce que comme mi démarre l'émission, néna toujours les jeux, justement, en parlant des nuits d'hôtel. Si zot i vé gagn des nuits d'hôtel pour deux personnes à l'hôtel Archipel, il faut envoyer le mot Archipel par SMS au 80 90. Là-dessus, zot i pé tant zot chance, donc na pas de problème. Tente de gagner une nuit pour deux personnes avec petit déjeuner inclus à l'hôtel L'Archipel en envoyant Archipel par SMS au 80 90. Voilà, donc le mot Archipel par SMS au 80 90, donc le mot Archipel par SMS au 80 90, c'est pour deux personnes avec petit déjeuner inclus. Voilà, du côté de l'Archipel, nou rès toujours, hein, un petit peu plus haut, voilà, à 2, même pas 1 kilomètre, 2 kilomètres. Donc l'hôtel Le Saint-Michel, voilà, donc un petit coucou à toute l'équipe de l'hôtel Le Saint-Michel. Voilà, donc si zot i vé gagn des nuits pour deux personnes, attention, donc les nuits d'hôtel, ça se passe le dimanche soir, donc à l'hôtel le Saint-Michel. Donk, si zot i vé gingn dé nuit d'otèl pou dé pèrsone, toujour avèk pti déjeuner inkli. Donk, i fo anvoy le mo hôtel par SMS au 80 90. Donk, le mo hôtel par SMS au 80 90. Tu veux faire plaisir à ta dulcinée ? Tente de gagner une nuit pour deux personnes avec petit déjeuner inclus à l'hôtel Le Saint-Michel en envoyant hôtel par SMS au 80 90. Hôtel par SMS au 80 90. Voilà, donk le mo hôtel par SMS au 80 90. Voilà, an tou ka, la pisine lé bien, in, mi trouv ke lé bien. Voilà. Sa sé in ti parantèz. Nou sava du koté de l'hôtel Alamanda, justement, donk in ti pé pli loin, mé toujour sur Saint-Gilles mèm. Donk, si zot i vé gingn dé nuit d'otèl pou dé pèrsone, i fo anvoy le mo Alamanda par SMS au 80 90. Donk le mo Alamanda par SMS au 80 90. Sé toujour pou dé pèrsone avèk pti déjeuner inkli. Nou sava du koté de Saint-Pierre, justement, à l'hôtel Villa de l'Île, in. Donk, l'hôtel Villa de l'Île, justement, un hôtel 4 étoiles avec jolie piscine, les chambres lé nickel, chrome, kom i di. Voilà, lakèy lé bien. Zot va di, mi fé préférans. Non, inkièt pa. Non, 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 mi fé pa. Zis pou rant in ti pé le jeu. Omoin, zot i zoué in ti pé sur tous les hôtels. Voilà. Donk, si zot i vé gingn dé nuit d'otèl pou dé pèrsone à l'hôtel Villa de l'Île à Saint-Pierre, i fo anvoy le mo détente, oui, détente, par SMS au 80 90. Donk le mo détente par SMS au 80 90. Tente de gagner une nuit pour deux personnes avec petit déjeuner inclus à l'hôtel Villa de l'Île à Saint-Pierre en envoyant détente, DETENTE, par SMS au 80 90. Détente par SMS au 80 90. Voilà, donk le mo détente par SMS au 80 90. É pi, bin, nou sera du koté de Universal Park à La Naundève, in. Bin oui, Universal Park 974 à La Naundève du 20 au 29 juillet. É moin, mi propoz azot, justement, de gagner des places. Ah oui, donk in pack famiy, oui, néna 500 pack famiy à gagner, donk 500 pack, donk i korespon à kat antré. Donk, si zot i vé zoué, i fo anvoy le mo park, PARK, par SMS au 80 90. Tentez de gagner vos entrées à Universal Park 974 du 20 au 29 juillet 2018 à La Naundève en envoyant le mot parc, PARK, par SMS au 80 90. Parc, PARK, par SMS au 80 90. Ah, le mo park par SMS au 80 90. É an pasan, bin, nou sera an dirèk radio, justement, kom lané dèrnièr laba, du 20 au 29 juillet. Bin oui, nou sera laba, nou va ni gingn bèz in ti karé. É pi, bin, nou na kan mèm le konkour de dans, in. Donk, si zot i vé partisipé au konkour de dans, donk, ki va se mèt an plas très, très prochainement. Donk, l'inscription va se faire justement sur la page de la radio Kayanm FM. Voilà. Allez, tout de suite, on va poursuivre avec une petite nouveauté d'ailleurs, ke mi èm bien, in, mi va lès azot dékouvrir. Voilà, é pi, bin, nou revien avèk le Ni allô ni bonsoir. Nou néna kan mèm une nuit d'hôtel pour deux personnes à l'hôtel Archipel à gagner ce soir dans le jeu le Ni allô ni bonsoir sur Kayanm FM. L'émission Tropical Night Live Tour, la seule émission qui te rend totalement barjo. Totalement barjo. Musique, dédicace, live, interview, actu ciné, le moment gênant, info sponsor, délire, cadeau, c'est dans votre émission Tropical Night Live Tour, tous les jeudis soirs, 19h, 21h, en direct sur votre radio. Allez, en direct sur votre radio Kayanm FM avec Dany 974, hein, commande jusqu'aux alentours de 21h. Bah oui, c'est moi qui pilote ce soir. Allez, sa va dan le jeu, le ni allô ni bonsoir, parske mi èm bien apèl lé jan sèt èr-si, parske domoun i dor pa, voilà. Donk domoun lé antrin manzé. É zistoman, ki di manzé, di Dany. Bah oui, hein, atann. Allez, ce soir, donc, dans le jeu, le ni allô ni bonsoir, nou sa fé gingn justement une nuit d'hôtel pour deux personnes à l'hôtel Archipel. Nou va voir, nou va voir si domoun i ékout. Oui, nou va voir, nou va apèl une personne du côté de La Possession. Oui, La Possession lé la. Allez, nou va apèl Isabelle. Nou va voir si i répon déza. Isabelle, les yeux bleus. Ah là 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 là. Alors, pi de voi a fors. Allô ? Ah, quel dommage. Bonsoir Isabelle. Bonjour. Sé bonsoir, nou lé le soir, Isabelle. Bonsoir. Oui, bonsoir, koman i lé, ou lé bien ? Hein ? Ouais, oui, ça va, c'est qui ? Ah, direct, c'est qui alors ? C'est Dany de Tropical Night Live Tour émission. Oui ? Nou koné kisa i lé ? Non, ou koné pa. Non, du tout. Ah, ok. C'était le jeu, non ? Oui, le jeu, bah, en fait, ce soir, justement, nou la fé in jeu. Enfin, moin, ma la fé in jeu, c'était le ni allô ni bonsoir. Et ce soir, justement, ou la pas à côté de la nuit d'hôtel pour deux personnes à l'hôtel Archipel. Oui. Donk, ou la pas a koté, an fèt. Enfin, ou la réponn allô, ou la pèrd. Oui, ben oui, mé si ou rapèl amoin ke ma pèrd. Hein ? Koman ? Mé si ou rapèl amoin ke ma pèrd. Bah oui, non, mais en fait, là, c'est un autre jeu. Là, ou lavé partisipé tout à l'heure. Non, c'est hier. Hier, oui. Oui, hier, ou la partisipé, ou la pa gagné. Mi di, bon, ce soir, mi retant, mi di, bon, voilà, ma donn in dezièm shans, justement. Oui. Mi di, ben voilà, avec le jeu, le ni allô ni bonsoir. En fait, ma la lu sur Internet, justement, que quand les personnes, ils décrochent le téléphone, ils répondent allô. Mi di, té, lé pa vré. Mi di, ben voilà, ben, nou la éséy fé in jeu avèk. Mi di, ben voilà, nou va téléfone pèrsone. Mi di, bon, néna in kado à la clé. É nou la fé le jeu, le ni allô ni bonsoir. É ou la réponn allô é ou la pèrd. É si ou té réponn pa allô, nou noré gagn la nuit d'hôtel. Non, ou la mal antandi, ma pa di allô. Mé si, ou la réponn allô. Arèt, oh. Non, non, ma di bonsoir. Non, ou la di allô, bonsoir. Alors, arèt. É non, falé pa dir osi bonsoir. Donc là, c'est le jeu, le ni allô ni bonsoir. Ah, ou la pa présizé le ni bonsoir, ou la di le ni allô. Alors, il faut préciser aussi, alors, il faut préciser aussi que nou lé en direct sur Kayanm FM, parce que, oui, oui, nou lé en direct radio, là, bah oui, tout le monde i antann, oh. Voilà, donc, voilà, bah justement, parce que oui, sa i manti, mé tout le monde la di antann ke ma pa di allô, alors. Hein ? Tout le monde la di antann ke ma pa di allô. Ah, non, tout le monde la antandi ke la di allô, parce que l'émission, en plus, lé enregistrée, tu vois. Donc, ouais, hein, bon. Dommage, alors. Oui. En plus, Isabelle, ou na kèl koulèr de zié ou ? Non. Ah, parce qu'apparemment, d'après la chanson, la di, Isabelle a les yeux bleus. Ah, ben non, c'est pas la même. C'est pas la même, alors ? Non. Ah ouais. Non, parce que l'autre lé blanche. Non, mi plézant, ou sa malbarèz. Un peu. Ouais, bah voilà, bah, mi koné. Comment ? Un peu kafrine malbarèz. Un peu kafrine malbarèz, métissée. Oui, voilà. Bon, Isabelle, èske ou na dé mésaz à fé pasé ? Pardon ? Èske ou na dé mésaz à fé pasé ? Ben, bonsoir à tout le monde qui reconnaît à moi et dommage pour le allô, alors. Ah, bah oui, hein. Oh, prochaine fois, réponn non. Ben, il répondra plus jamais allô au téléphone maintenant. Ah oui, ou na rézon, voilà. Ok, merci Isabelle, nou retrouv. Merci. Allez, ciao, bye bye. Au revoir. Ah, ou la vu, hein, falé pa réponn allô. Kan mèm, la di. Allez, nou va apèl in ot pèrsone. Du côté de Bras-Panon. Bras-Panon, Bras-Panon. Oh là là. Bon, nou va voir si cette personne, justement, le numéro n'était pas composé. Non, nou va apèl une personne du côté de Bras-Panon. Virginie. Alors. Allô ? Ah, bonsoir, quel dommage. Virginie ? Oui. Oui, c'est Dany de Tropical Night Live, ton émission, ou lé bien ? C'est qui ? C'est Dany, DNY de Tropical Night Live, ton émission, ou lé bien ? Oui, ça va. Oui, ça va. Alors, c'était le jeu, le ni allô ni bonsoir. Et ou pas à côté de, pas de place de cinéma, mais ou pas à côté de la nuit d'hôtel pour deux personnes à l'hôtel Archipel. Oh oui, d'accord. Non, en fait, ou lavé déjà participé et ce soir, nou lé en direct radio. Oui, on avait participé deux fois. Oui, ben justement, parce qu'on l'a fait. Et là, du coup, ben, voilà, ma la rappelé pour dire comme ça que c'était le jeu, le ni allô ni bonsoir. En fait, si ou la pa réponn allô, si ou lavé pa réponn allô, nou noré gingn la nuit d'hôtel. Ah, mais j'étais totalement pas au courant, en fait. Ben, non, mais c'est ça, justement, parce que ma la lu sur Internet que 99 % des personnes, i réponn allô. Et du coup, ma di... Mais c'est clair, je veux dire, c'est une habitude, c'est automatique, ça. Oui, mais moi, mi di, bon, ma la fé, mi va fé in jeu, mi va mèt in nuit d'hôtel en place, justement, à gagner. Mi di, ben, la personne qui répond pas allô, ben, lé bèl, quoi, li gingn son nuit d'hôtel, hein, offert. Ben oui. Ouais, on doit pas être nombreux à, comment, on doit pas trouver beaucoup de monde qui répond pas allô, alors, hein ? Ben oui, c'est ça, justement, c'est ça le jeu, en fait. C'est ça. Bon, bah, refais un autre essai la prochaine fois, peut-être que je serai un peu plus vigilante. Ah, non, mais quand même pas, hein. Moin, mi, surtout Bras-Panon, non, hein. Ma téléfone in foi Bras-Panon, mi téléfone pu. Oh, mais non, faut pas. Non, mais... Déjà que je ne connais pas tellement Bras-Panon, alors là, je ne téléphone plus. Alors, ben, Virginie, ou koné, la cerise sur le gâteau, c'est que nou lé en direct radio, là, en ce moment, sur Kayanm FM. Ah, d'accord, d'accord. Bah oui, hein, c'est ça, la cerise. Non, par contre, la vie comme ça, tout va bien. Oui, bah écoute, hein, voilà, nou lé an dirèk, épi la vi lé cool, koi. Donk, Virginie, èske ou na dé mésaz a fé pasé ? Ben, le bonsoir à tout le monde, et puis, ben, la fé plézir amoin d'avoir out apèl, koi. Ah bah oui, la fé plézir aou ke ou lé an dirèk radio. Bah oui, alor, on profite tout lé shantèz. Pas du tout. Bah pas grav, shant in ti morso. Non, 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 non. Allez. Déjà, la pluie tombe suffisamment comme ça sur l'île pour que mi rajout une couche, les gens sont pas contents avec moi. Bah, lé pa grav. Bon, moin de mèm, sé pa travay, ou non ? Non, non, franchement, non. Non, c'est pas possible. Virginie, arèt aou don. Allez. Non, sérieusement, Virginie, arèt aou don. Non. Virginie, allez, shant in ti morso pou moin. Alor, amoin, mi vé. Non, non, mi lès aou shanté. Non, mi gingn pa shanté, moin, Virginie. Moin, ou koné, mi gingn grouv. Ah, mé si ou vé pa shanté, ou vé ke moin mi shant. Bah oui. Ou la di amoin konmsa, ou la di amoin konmsa, i fé plézir ke mi téléfone aou. Bah oui. Alor, bah, justement, parlan de téléphoné, la, ou koné la shanson Aim anou ? Non, pas du tout. Ou koné pa la shanson Aim anou ? Téléfone amoin, di amoin k'ou yèm amoin. Ah non, pas du tout. Ou lé sur La Réunion ? Mi sort La Réunion, mé mi ékout pa tro morso La Réunion. Ah bon, alor, kosa ou ékout alor ? Di amoin in ti kou la. Un peu de tout, mais en fait, ce que mi ékout, mi gingn pa shanté non plus. Koman i fé la, Virginie ? Ah, ben là, mi préfèr ékout la radio, lé méyèr. Ah, ou koné le jingle de Kayanm FM, ou ? Honnêtement, non, pas du tout. Bah, dan le jingle, i di konmsa. C'est à notre fréquence aussi, d'ailleurs. Bah, atann la, oh, mi fé le jingle, apré ma donn la frékans, parske si ou lé Bras-Panon, i kap pa, mé si ou lé dan lantré, si ou lé dan lantré Saint-André, lé bon, i kap, sé 106.9. Voilà, é apré, ou pé ékouté sur, 106.9, d'accord. Voilà, apré, ou pé ékouté sur internet, www.kayanmfm.re, ou sinon sur le www.tropicalnight.re. Alor, mi fé kan mèm le ti jingle, le jingle de la radio, i di konmsa, ma fé mont aou kèk koté brinzèl i saz. Lé vré, non, sérieux, bah. Ça, c'est vraiment gros créole, i voi tout de suite que c'est une radio créole, ça. Arèt aou. Mi té sa apèl aou Isabelle, non. Virginie, arèt aou. Bon, allez. Virginie, mi lès aou, lé bon ? Ou lé pa an kolèr ? Oui, merci. Non, pas du tout, au contraire, il fait plaisir. Bonne soirée à vous, bonne continuation. Na pa de problèm, oubli pa ékout la radio tout de suite, hein. Bon. Oui, mi va ékouté, mi va konèkt amoin, justement, mi lé sur internet. Ah, bah, ékout amoin, apré, anvoy amoin in ti mésaz. Lé bon ? Di amoin konmkoi k'ou ékout. Apré, ma fé pas in morso pou ou. Lé bon ? Lé bon, na poin de souci. Allez, à tout de suite. Bonne soirée, au revoir. Allez, bonne soirée, au revoir. Ah là là, hein. Allez, le jeu, le ni allô ni bonsoir sur Kayanm FM, 19h26 minutes. Allez, nou va apèl in ot pèrsone du koté du standard. É nou va apèl in ot pèrsone du koté de l'Ouest. Ah, la shanson Bella Ciao, ouais, i rès, hein, an plis, hein, ou ékout in foi la shanson é la shanson i rès dan out tèt. Ah oui. Ma fé mont aou kèk koté brinzèl i saz. N'importe quoi. Allez, nou apèl Maëva, du koté du standard. Fé rir amoin. Allô ? Ah, quel dommage. Bonsoir, Maëva. Oui, bonsoir. C'est Dany de Tropicana Live Tour Émission, ou lé bien ? Ah oui, ça va, merci. Bon, moin osi, mi lé bien, mèrsi. C'était le jeu, le ni allô ni bonsoir, Maëva, ou la réponn allô é ou pas à côté de la nuit d'hôtel pour deux personnes avec petit déjeuner inclus à l'hôtel Archipel. Ah, j'ai pas compris, vous pouvez répéter, s'il vous plaît ? Ah, mi koz tro vit ? Oui, un petit peu, là. D'accord. Alors, c'était le jeu, le ni allô ni bonsoir. D'accord ? Donc, ou la réponn allô é ou pas à côté de, pas de place de cinéma, mais d'une nuit pour deux personnes à l'hôtel Archipel. Ah, bon, bah, dommage, alors, hein. Ou la réponn allô, falé pa réponn allô, mon noir. Ah. Ah. Bon, Maëva, alors, la mauvaise nouvelle, enfin, la bonne nouvelle et la mauvaise nouvelle, c'est que nou lé an dirèk radio sur Kayanm FM ce soir. Ouais. Oui. Tout demoun i antann aou la, du coup. Ah bon, et en tant que ma la koz comme une conne, en fait, c'est ça ? Non, mais il faut pas dire, Maëva, mais n'importe quoi. Non, ou la pa koz comme une, non. Voilà. Non, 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 non. Non, mais voilà, nou lé an dirèk kan mèm. Donk, èske ou na dé mésaz a fé pasé, Maëva ? Ouais, un petit bisou à tous les gens qui me reconnaîtront. Et puis voilà, quoi, bonne soirée à eux. Un petit bisou, pourquoi pas un gros ? Ah, un petit, faut pas être trop, voilà, trop demandeur. Ah, moin, mi èm demandé, moin. Ah, ah, ou koné. Ah, moin la, ma fé mont aou kèk koté brinzèl i saz. Sa sé le jingle de la radio, sa sé pa moin ki di, hein. Moin mi repran zis sak la radio i di, hein. Sak le jingle i di, moin mi koné pa, moin. Bon, alé, Maëva. Ben, ou koné, bizou aou osi, parèy. Ouais, ok, lé bon, mèrsi, hein, an tou ka. Lé mienn lé sikré, par kont, hein. Alé, bonne soirée. Ouais. Alé, au revoir. Ah, bon, alé, nou mark kan mèm in ti poz é nou rovien zis apré. Kayanm FM, à Sainte-Marie, 106.9 FM, 106.9 FM. Info sponsor. Toute l'actualité des partenaires Tropical Night. Vous avez un style original et unique ? Vous êtes plutôt chic ou décalé ? Cabette Papillon crée et confectionne des sacs et accessoires pour tous les goûts. Osez être unique. Adoptez un Cabette Papillon. Misez sur une création locale et de qualité. Vous pouvez retrouver Cabette Papillon sur Facebook. Vous allez faire des jalouses. Floria Coiffure sur Quartier Français Sainte-Suzanne vous propose des prix compétitifs sur toutes ses prestations. N'hésitez pas à prendre plus d'infos auprès du salon Floria Coiffure au 02 62 92 57 08, 02 62 92 57 08. Tente de gagner une nuit pour deux personnes avec petit déjeuner inclus à l'hôtel L'Archipel en envoyant Archipel par SMS au 80 90. Tentez de gagner vos entrées à Universal Park 974 du 20 au 29 juillet 2018 à la Nordev en envoyant le mot PARK, PARK, par SMS au 80 90. PARK, PARK, par SMS au 80 90. Kayanm FM, 106.9 FM. Tropical Night Live Tour, tous les jeudis soirs, 19h, 21h, en direct. Alé, de retour sur Kayanm FM, 19h34 minutes. É pou sak i ékout anou, donk, sur la fréquence 106.9 FM, eh ben, bonne écoute azot, hein. Ben, sé Dany 974 dans le poste. Bah oui, hein, et puis, ben, là, c'était le jeu le ni allô ni bonsoir en première partie. Et là, nou sa reprann justement pour le jeu le ni allô ni bonsoir. Alé, nou sava du côté du standard, hein, ben oui. Le principe est simple, si la personne i répond allô, ben, li la pèrd, é si li répond bonsoir, ben, li la pèrd également. Voilà. Et ce soir, en jeu, néna une nuit d'hôtel pour deux personnes à l'hôtel Archipel. Eh, sé rar, sa, ke mi mèt sa exceptionnellement ce soir, hein. Voilà, nou va voir kisa i gagn la nuit de ce soir, justement. Et du côté des appels. Nou va apèl Sonia du côté de Saint-Zo. Oui, Saint-Zo, Saint-Zo lé dan la plas, apparemment. Allez. Sonia du côté de Saint-Joseph. Le ni allô ni bonsoir. Allô ? Ah, bonsoir, quel dommage. Dommage. Bonsoir, Sonia. Koman ? Sé bien, mi lé bien sur le portable de Sonia ? Oui. Oui, sé Dany de Tropical Live Tour Émission. Ou lé bien ? Oui, sa va. Bon, amoin osi, mi lé bien, mèrsi. Donk, sété le jeu, le ni allô ni bonsoir, Sonia. É ou la réponn allô. Koman ? J'entends pas. Ah, ou antann pa, néna in sousi de rézo du côté de Saint-Zo. Ou antann amoin la ? Allô ? Alé, parlé la. Oui, allô ? Ou antann amoin ? Oui. Ah, é atann, i koup in ti pé. Bon, bon. Voilà, c'était le jeu, le ni allô ni bonsoir. Et ou passe à côté de la nuit d'hôtel pour deux personnes avec petit déjeuner inclus à l'hôtel Archipel. D'accord. Voilà, en fait, ou la réponn allô é ou la pèrd, tout simplement. Hein, ou lé pa tro désu, Sonia ? J'ai pas compris. Koman ? J'ai pas compris. Ah, ou la pa konpri ? Non, non. Alors, mi réésplik, d'accord ? Oui. Donc, c'était le jeu, le ni allô, ni bonsoir, d'accord ? Oui. Ou la réponn allô, ok ? Ou suiv ? Oui. É kan ou la réponn allô, ou la pèrd. D'accord. Voilà, et en jeu ce soir, justement, néna la nuit d'hôtel pour deux personnes à l'hôtel Archipel. D'accord. Voilà, tout simplement. Et la cerise sur le gâteau, nou lé en direct radio sur Kayanm FM ce soir. Voilà, pour le jeu. D'accord. Pas trop déçue, Sonia ? Non, non, pas trop déçue, non. Bah, moi non plus. Oui, moi non plus. Sonia, est-ce qu'on a des messages à faire passer ? Non. Non, non, sûr ? Oui. Et certaine, ok ? Y a pas de problème. Nou retrouv, Sonia. Merci beaucoup. Allez, au revoir. Allez, au revoir. Ah, on diré lété désu, hein, kan mèm, hein. Alé, nou sava in ti pé pli loin de Saint-Joseph, nou sava du koté de Saint-Pierre. Ouais, du koté de Saint-Pierre. Ouais, é nou va apèl Anaël, Anaël, Anaël. La, la di mi gingn pa shanté, mé bon, voilà. Anaël du koté de Saint-Pierre. Le jeu, le ni alo dé bonsoir. É apré, nou va retrouv la rubrik de Nana animatris. Tropical Girl. Alors. Bon, i répon pa, nou va pas in ot pèrsone, nou sava du koté de Saint-Denis. Oui, de Saint-Denis. Ah là là. Bon, bon, bon. Alé, nou va apèl in pèrsone du koté de Saint-Denis. Oui, Sini, konm i di. Sé koi sa ? Allô ? Ah, bonsoir, quel dommage. Allô, Morgane ? Oui. Oui, c'est Dany de Tropical Night Live Tour Émission. Vous allez bien ? C'est qui ? C'est Dany de Tropical Night Live Tour Émission. Vous allez bien ? Oui, ça va, merci. Ah, moi aussi, moi, bien, merci. C'était le jeu, le ni alo ni bonsoir. Et ou la réponn alo é ou pas à côté de la nuit d'hôtel pour deux personnes avec petit déjeuner inclus à l'hôtel Archipel. Ah bon ? Oui. Ah bon, oui, oui. Tout à fait. C'est vrai ça ? Bah oui, Morgane. Bah oui, tout à fait. Oui. Et la cerise sur le gâteau, nou lé an dirèk sur Kayanm FM ce soir. La, ou pé mèt la radio parske ou lé du koté de Saint-Denis, la fréquence c'est 106.9. Non, j'ai pas la radio avec moi. Ah, koman i fé la ? Bah, ou pé mèt sur le téléphone, 106.9. On va écouter en direct. Ah, et donc, du coup, vous pouvez répéter ce que j'ai gagné ? Non, ou la pa gagné. C'est ça le souci, ou la pa gagné. En fait, c'était le jeu, le ni allô, ni bonsoir, d'accord ? D'accord. Ou la réponn allô, donc falé pa réponn allô. Et si ou lavé pa réponn allô, ou noré gagn la nuit d'hôtel pour deux personnes. Tout, pour deux personnes. Mais c'est nul votre jeu là. Ok, c'est nul, n'importe quoi. Mais quand on répond au téléphone, ben c'est normal qu'on dit allô. Ben non, ben apparemment 99 % des personnes i réponn allô. Et il reste 1 % des personnes i réponn pa allô. Ben, je suis pas dans les 1 % qui restent alors. Ah bah oui, forcément, hein. Ou lé désu ? Ben, un petit peu, oui. Ben, moi non plus alors, mi lé pa désu. Ah, Morgane, èske ou na dé mésaz à passer ? Ben non, vu que j'ai rien gagné, je vais pas faire passer de message, donc, Ah. Oh là là. Bon, ben, lé bon. Ou lé rankinièr ? Ben, un petit peu, hein. Oh là là. Inkièt pa. Non, ben, oui, mé, hein ? Les gens de la radio, c'est tout, donc, Kosa ou di ? Voilà. Koi ou di ? Bien, bonsoir à toutes les personnes de la radio. Ah, ben, inkièt pa, ma invit aou manzé kan nora manzé. Ah, ben, c'est bon alors. C'est un lot de, comment, un lot de collation, mi rapèl pi koman i di. Voilà, bon. Compensation, compensation. Voilà, sa mèm, mi té sa di in ot zafèr, mé non, sété pa sa. Morgane, nou retrouv. Bonne soirée. Oui, c'est bon, pas de souci. Merci à vous aussi. Allez, au revoir. Merci. Au revoir. Ah, zot i fé bug amoin aswar, lé pa posib. Lé pa posib. Allez, nou apèl in pèrsone du koté de Sainte-Suzanne. Ah, hein, 19 heures et 40 minutes, hein, ça arrive, hein. Ça arrive. Ça arrive, ça arrive, ça arrive. Allez, 06 92, mi di pa la suite, forcément, hein. É nou apèl in pèrsone du koté de Sainte-Suzanne. Le jeu, le... À la fin de votre message. Bon, d'accord. Ok, direct. Allez, nou va apèl in ot pèrsone du koté du standard. Bon, nou va gard in ti kou. Mi rapèl azot kan mèm ke, oui, ke à 20 heures, dans 15 petites minutes, justement, la rubrique de Nana animatrice. Ah oui, hein, la Nana animatrice, justement, ke la fé Tropical Girl. Voilà. Le temps ke mi konpoz le numéro du standard sur le téléphone. Le ni allô, ni bonsoir sur Kayanm FM. Allez, nou va pas du côté des Avirons, tiens. Ouais, du côté des Avirons. Èske le numéro lé konpozé ou pa ? Non, oui, ouais, ouais, ok. Allez, nou apèl. Nou apèl direct, hein. Ouais, ouais. Coralie, du côté des Avirons. Le jeu, le nien, le nez, bonsoir. Allô ? Oui, allô ? Ah, quel dommage. Bonsoir, Coralie. Allô ? Allô ? Bonsoir, c'est Dany de Tropical Night Live Tour Émission. Ou lé bien ? Oui. Ça va ? Ou lé bien ? C'était le jeu, le ni allô ni bonsoir ce soir. Hein ? C'était le jeu, le ni allô ni bonsoir ce soir. Ah. On dirait ou la antann dormi. Ben, ah, ouais. D'accord, ou dor ? Ben oui. Ah ben, dommage alors, parce que ce soir, justement, on avait une nuit d'hôtel pour deux personnes à gagner. Et ou la réponn allô, et du coup, voilà, ou passe à côté de la nuit d'hôtel pour deux personnes à l'hôtel Archipel. Ah ben, pas grave, prochaine fois. Ah, on dirait trop fatigué là, hein, Coralie, hein, du côté des Avirons. Ah oui, là, oui, là. Ah oui ? La, nou lé an dirèk radio an plis, la. Ah, ben, sa fatigué, fatigué, hein. Ah, kan lé fatigué, lé fatigué, alor. Ah oui. Bon. Ah bon, bon, ou na rézon, ou na rézon, ou na rézon. Èske ou na dé mésaz a fé pasé, Coralie ? Non. Hein ? Non ? Non. Non, i antann mal kan mèm, hein ? Bon, la, la rakroshé, la pi rézo. La pi de rézo. Alé, nou va apèl in ot pèrsone. É du koté dé zapèl, nou va apèl, ouais, bon. Kisa mi pé apélé isi osi ? Ouais, parske kan mèm, 19h43 minutes. Nou va apèl in pèrsone du koté du standard. Alor, non, parske du kou, kom sé lé mèm ki jou, alé, voilà, ma la trouv inn la. Ma la trouv in kobay, kom i di. Alé, 06 92. 06 92. Bon, mi éséy fé la voi off, mé bon, voilà. Mi gingn pa. Alé, nou va apèl Laurence, du koté du standard. Li abit Saint-André. Alors, est-ce que ça sonne ou pas ? Telle est la question. I sonn pa ? Non ? Bon, si sa sonn pa, sa sonn pa. Alé, nou va kan mèm poursuiv, justeman. Mi rogard kan mèm, ouais, sa, ok. Alé, nou va pas kan mèm l'avan-dernié apèl. Anfin, avan de mark la poz, justeman, nou sa apèl in pèrsone du koté de Saint-Leu. Voilà, donk nou mark l'info sponsor de Tropical Night Live Tour Émission. Voilà, sa sé fé. É sa sé fé kan mèm. Ah non, ma fine téléfone aèl, moin. Ben non, i pé pa. Li koné le jeu. Ben non. Hein ? Alé, in ot pèrsone. Océane. Nou apèl Océane du koté de la radio. Donk, 80. Ouais, néna 80 dedan. Ben non, ma fine apèl osi. Oh là là. Non, i fo pa. Alé, va apèl in ot pèrsone, tiens, Tatiana. Non, fo pa mi apèl lé mèm pèrsone, parske sinon sa, banna i sa, voilà koi. Banna i sa gagné kan mèm. Alé, la, le numéro lé pa konpozé. Voilà. É la, mi pé apèl Tatiana du koté du standard. Tatiana du koté de Saint-Louis. Oui. Du koté de Saint-Louis. Le ni allô ni bonsoir sur Kayanm. Est-ce que ça sonne ? Ah là là. Ah, tout d'un coup, i sonn pu. Non ? Bon, on diré demoun i vé pa kozé èk moin, hein. Sinon, i vé pa la nuit d'hôtel. Bon, bah, kan mèm, nou va mark la poz, épi, ben, nou revien zis apré. Info sponsor, toute l'actualité des partenaires Tropical Night. Ambre Esthétique Évasion Coiffure vous propose l'amincissement par la photomodulation. Besoin d'un moment de détente, de se libérer du stress de la semaine pour vos épilations, les soins du visage, les modelages du corps, soins des pieds ou des mains. Spécialiste des maquillages de mariées et divers soins esthétiques, Ambre Esthétique Évasion Coiffure vous accueille. Pour plus de renseignements, contactez-nous au 0692 72 23 41. 72 23 41. La résidence hôtelière L'Archipel vous accueille au cœur de son oasis. Avec ses 66 studios et duplex de une à cinq personnes, équipés de kitchenettes. Avec une piscine de 350 mètres carrés, venez profiter des formules journée détente, en famille ou entre amis. C'est aussi un brunch, un dimanche sur deux. Soirée karaoké, cours d'aquapalme, animation enfant pendant les vacances et plein d'autres surprises. Pour toute demande, un seul numéro, le 02 62 24 05 34. 02 62 24 05 34. Les bijoux de Perla, c'est des colliers, sautoirs, bracelets, des boucles d'oreilles, des bijoux de dos faits sur mesure et pour toutes vos occasions. Contactez-nous au 06 92 71 31 64. 71 31 64. Retrouvez les bijoux de Perla également sur Facebook. Chez Henriette Fleurs à Saint-Benoît, retrouvez une multitude de fleurs aussi belles que colorées. Une large gamme de bouquets et compositions pour tous les budgets. Des plantes fleuries également pour les anniversaires, baptême, communion, mariage, deuil ou tout simplement pour le plaisir d'offrir. Passez vos commandes au 02 62 50 33 87. 50 33 87. Kayanm FM, à Sainte-Marie, 106.9 FM, 106.9 FM. Retrouvez le direct radio sur Kayanm FM. Kayanm FM. Kayanm FM. Allez, 19h48 minutes, ça se passe sur Kayanm FM 106.9 FM. Allez, nou sava du côté du standard, justement, hein, pour le jeu, le ni allô ni bonsoir. Et ouais, c'est le temps que mi trouv un numéro, hein. Ben oui, dans les participations, justement, nou va apèl Sophie. Hein, Sophie, Sophie, la ke la zoué zordi, mon noir. Oui, Sophie. 06 92, hein, bah oui, forcément. I komans 06 92 é mi di pa la suite. Kan mèm, se numéro lé pa konpliké, hein. Allez, Sophie, du côté du standard. On va voir s'il sonne, déjà. Hein ? Ah, ça sonne. Voilà. Le jeu, le ni allô ni bonsoir. Bon. Sophie, pétèt i dor. Bah oui, pétèt i dor. Allez, nou va apèl in ot pèrsone du côté des Avirons. Ah, bah oui, bien, bien, hein. Pétèt laba i ékout la radio, on sait jamais, hein. Bah oui, sur le net. Allez, nou va apèl Ophélie, du côté des Avirons. Alors. Allô ? Ah, bonsoir, quel dommage. Bonsoir, Ophélie. Oui, bonsoir. Oui, c'est Dany de Tropical Night Live, ton émission. Vous allez bien ? Dany de, pardon, j'ai pas compris. C'est Dany de Tropical Night Live, ton émission. Vous allez bien ? Oui, je vois pas c'est qui, mais bon. Lé pa grav, si ou voi pa kisa mi lé. Non, mi plézant. Alors, c'était le jeu, le ni allô ni bonsoir sur la radio Kayanm FM. Oui, parske nou lé an dirèk sur Kayanm FM. É ou la réponn allô. É ou la pas à côté de la nuit d'hôtel pour deux personnes à l'hôtel Archipel ce soir. Ah, zut. Ouais, hein, falé pa réponn allô, nou régèl la nuit, hein, d'hôtel pour deux personnes, hein, à l'hôtel Archipel. Hein ? Ah. Ah oui, pour deux personnes, avec petit déjeuner inclus. En plus, laba, i manz bien laba. Ah. C'est dommage. Ah, bah oui, hein, c'est dommage. Ah, bah oui, c'est les Avirons, hein. N'est-ce pas, Ophélie ? Ou lé déçu ? Oui. Ou lé déçu, Ophélie ? Déçu quoi ? Pour, ou la pa gagné, ou la pa gagné, ke ou la pa gagné. Ah, bah, sans plus, hein, parce que j'avais presque oublié, bref. Ah, bah, i fo pa. Bon, èske ou na dé mésaz à faire passer, Ophélie ? Est-ce que ? Ou na dé mésaz à faire passer à la radio ? Ben, pas merci, du coup, j'ai pas eu. Oh là là. Inkièt pa, ma invit aou manzé konm in gars restaurant. Non, bah, c'est pas grave, hein, tant pis, ce sera la prochaine fois. Non, mé apré, ou va dir amoin mèrsi, si mi invit aou manzé. Mé an parlan de manzé, justement, ou la fine manzé ? Ouais. Ah, kosa ou la manzé in pé la ? Ce soir, riz et le grain avec saucisse. Avèk koi ? Ma pa konpri le dernié. Sosis. Sosis ? Té, sosis sé bon, sété, ah, sosis èk brèd. Ah oui. Oui. De tout fason, bann demoun Zaviron i manz sa mèm sa, sosis èk brèd. Lé vré, pa vré ? Oui, sa va, oui. Ou la vi, mi koné. Ah. Ou sort vréman Zaviron, sinon ou sort ayèr, parske la poin laksan dé Zaviron. Ah, si, si, Zaviron, pur, pur, pur Zaviron, hein. Ah, dakor, on diré, oui, hein. I koz pa an lu laba ? I koz pa an vi ? Si, si, la, mi kontrol amoin, mé sé dir. Ah, kèl kontrol aou, kèl kontrol aou. Ma fé mont aou kèk dé brin, sa i saz, mi di aou. Non, sa sé le jingle de la radio, sa, ou koné. Ma fé mont aou kèk dé brin, sa i saz. Bien, bien le ti jingle la, moin, solman, bin. Bin, lé bon, du coup, Ophélie, ou lé shantèz égalman ? Non, du tout. Ah, arèt in pé. Alé, kosa ou sa intèrprété pou nou se soir a la radio ? Ah non, non, sé pa rien, moin. Ophélie, mi koné ou sort Zaviron. Alé, mi koné bann tantine, bann fanm i sort Zaviron, zistoman, i èm shanté. Ah, mon Dieu, ben non. Arèt in pé. Alé, shant in ti morso pou nou. An plis, ou di amoin i èm sosis. La, fo mèt, la, fo di mèt sosis dan rougay boukané. Rougay boukané. Ah, ou la vi ? Rougay boukané. Ou la vi, Ophélie ? Ou la vi koman i fé mont aou kèk demwazèl i saz ? Bon, alé, Ophélie, arèt, mé fo mi kontrol amoin osi, hein, ouais, hein, i fo dir. Voilà. Si ou vé ékout la radio, bin, na pa de problèm, ou ékout sur le net, www.tropicalnight.re. Voilà. Dan in instan, néna in rubrik 100% fanm. Sa i pé intérès aou, sa ? Oui. Oui. Ou vé mi anvoy le lien par mésaz ? Non, mé sé bon, mi va alé rodé. Oui, ou koné la shanson la dsi, ma alé rodé, ma alé rodé. Apré, mi koné pi la suit. Ah, non, je sais pas c'est quoi la suite, par contre. Ah, ou koné mèt sosis dan rougay boukané, ou sé sa, ou koné rienk sa mèm, ou, hein ? A in moman doné, a in moman doné, hein, kan i mèt sosis pandiyé, boukané, boukané i manz, hein ? Kom i di, hein ? Bon, alé, mi arèt, mi arèt parske nou lé an dirèk radio. Alé, Ophélie, nou retrouv ? Oui, lé bon. Alé, bonne soirée aou. Ciao, bye bye. Merci, bonne soirée. Alé, au revoir. Ah, bon, alé, 19h54 sur Kayanm FM. Alé, nou va rapèl in ot pèrsone du koté de Saint-Joseph. Saint-Joseph. Ah, si sa, si mèm mèt sosis dan rougay boukané, li. Ah la la, bon, arèt fé rir amoin, souplé. Alé, m'apèl Sabrina. Sa, eh, Sabrina, néna shanson sa. Boys, boys, boys. Alé, le jeu, le ni, allô, di bonsoir. Li dor, sa. Allô ? Ah, bonsoir, kèl domaz. Bonsoir, Sabrina. Bonsoir. Sé Dany de Tropicana Live Tour Émission. Vous allez bien ? Oui, ça va bien, oui. Ah, moin, mi lé bien, mèrsi. C'était le jeu, le ni, allô, di bonsoir sur Kayanm FM. Ouais. C'est Dany de Tropicana Live Tour, justement. C'était le jeu, le ni allô, ni bonsoir sur Kayanm FM. Et ce soir, ou la réponn allô, d'accord ? Oui. Et ou la pèrd, en fait, ou navé un cadeau à gagner. C'était une nuit d'hôtel pour deux personnes à l'hôtel Archipel avec petit déjeuner inclus. Voilà, ou la pèrd. Ah, d'accord. Bah, tant pis. Bah, quand même, hein. Saint-Joseph, la vi koman i koz, si, ah, bah, tant pis, hein. Ah oui, bah oui, hein. Bah ouais. Bah oui, si mi savé. Ah, bah, si ou savé, hein. Et en plus, chose k'ou koné pa, nou lé an dirèk sur Kayanm FM ce soir. Voilà, en direct radio. Ah, d'accord. Oui, nou lé an dirèk radio, la, tout demoun i antann, oui. Ah, bah oui. Bah, bonsoir tout le monde. Ah, non, parce que Sabrina, il faut dire qu'elle est chanteuse également, hein, des années 80, c'est ça ? Ouais, ouais, oui. Hein ? La chanson Boys, Boys, Boys. Oui, oui. Ouais, c'est ça. Mi vené zis d'èt né, moin. Hein ? Comment ? En 80, moin, mi vené zis d'èt né, donc. Ah, atann, Sabrina, alé, shant in ti morso pou nou, alé. Boys, Boys, Boys. Ah, non, non. Alé, non, mi gingn pa shanté. Mi koné sa, Joseph i gingn bien shanté. Arèt, oh, ah, koman i fé la ? Ah, non, non, pas du tout. Vaut mieux pas, la pluie va tomber. Bah alors, de toute façon, Saint-Joseph, tout le temps, la pluie i tonm, donc, hein ? C'est ça ? La pli i tonm toultan, non, la, non. La, non ? Oui, asé souvan, mé la, sa va. Ah bin, inkièt pa. De tout fason, la pli i tonm domin. Ou pé shanté, na pa de problèm, in. Sabrina. Non, non, sa va alé. Sabrina, alé, fé in éfor. Oui. Fé in éfor, s'il te plaît. Non, non, non. Non, non. Pa de shanson, non. Alé, boys, boys, boys. Apré, mi koné pi la suit. Bah, moin non pli. Bah, pa Ophélie, non, Sabrina, mé na tro de prénon an tèt. Sabrina, ou lé an foutan, lé pa posib, sa, mon noir. Ah. Bah oui. Bon, Sabrina, èske ou na dé mésaz a fé pasé ? Bah, mi pas mon bonsoir, bah, à tout le monde qui me connaissent, voilà. Dakor, la fine. Ma pa de... Ouais, mi ékout aou. Ma pa, bah, la, on commence un peu sur l'imprévu, donc mi voi pa kosa mi pouré dir d'ot. Oui, inkièt pa. É, bah, voilà, si ou invit tout demoun a la radio manzé, na pa de problèm, in. Nou vien, nou lé konvié, in. Ah non, sa va alé, non. Arèt, ah, oh. Ou néna, mi sé pa, in léspas, omoin 100 mèt karé, 200 mèt karé. Lé bon pou akèy demoun, sa, Saint-Joseph. In ? Koman, ma pa konpri. Mi di konmsa, ou néna in gran kaz pou akèy demoun, Saint-Joseph, laba, pou fé la fèt. Non, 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 ma pa in gran mézon pou akèy pèrsone. Atann, oh, ou koné kosa, alor, néna in pèrsone avan la di li yèm mèt sosis dan rougay boukané. La di li yèm bien sa, li yèm bien mèt sosis dan rougay boukané, donk ou manz pa sa, oh. Si, mi manz, non. Bah alor, té, bah alor, fé in ti rougay sosis pou nou, té. Oui, bah, pourquoi pas, ouais. Bah voilà, nou tout lé konvié, parske nou lé kan mèm, in, in santèn, in. Ah bon, bah non, bah, faudrait un peu de rougail saucisse, hein. Ah oui, apré, ou koné, dan le jingle de la radio, i di konmsa, ma fé mont aou kèk koté brinzèl i saz. Bon, alé, Sabrina, mi lès aou, parske kan mèm, il est 20 heures dans un instant, dans 2 minutes. Ben, mèrsi, Sabrina, nou retrouv. Ok, au revoir. Alé, au revoir. Té, sa lé an foutan, sa lé pa posib. Lé bon. Alé. 19 heures et 59 minutes, mé sa, non, sa sort kan mèm dans un instant. Donc, la rubrique de Nana Animatrice, hein, Tropical Girl qui arrive, et puis, ben, le retour de la musique dans un instant sur Kayanm FM. Mi rapèl azot le numéro pour lancer des textos. Ça se passe au 06 92 17 08 62, 06 92 17 08 62 sur Kayanm FM. Voilà, dans un instant, il est 20 heures. Ben oui, hein, forcément. Mi rapèl azot kan mèm le jeu de ce soir. Si zot i vé gagn in nuit d'hôtel pour deux personnes à l'hôtel Archipel, i fo anvoy le mot Archipel par SMS au 80 90. Donc le mot Archipel par SMS au 80 90. Et puis, du côté de Universal Park 974, donc nou partisip à la Nordèv du 20 au 29 juillet. Donc, néna dé zantré à gagner, donc quatre entrées, donc un pack famille de quatre entrées. Donc, i fo anvoy le mot parc par SMS au 80 90. Il est déjà 20 heures sur Kayanm. Une nouvelle heure de son débarque. Une nouvelle heure de son débarque. Il est 20 heures. 20 heures. Il est déjà 20 heures. Kayanm FM, à Sainte-Marie, 106.9 FM, 106.9 FM. Info sponsor. Toute l'actualité des partenaires Tropical Night. Vous avez un style original et unique ? Vous êtes plutôt chic ou décalé ? Cabette Papillon crée et confectionne des sacs et accessoires pour tous les goûts. Osez être unique. Adoptez un Cabette Papillon. Misez sur une création locale et de qualité. Vous pouvez retrouver Cabette Papillon sur Facebook. Vous allez faire des jalouses. Floria Coiffure sur Quartier Français Sainte-Suzanne vous propose des prix compétitifs sur toutes ses prestations. N'hésitez pas à prendre plus d'infos auprès du salon Floria Coiffure au 02 62 92 57 08, 02 62 92 57 08. Kayanm FM, Kayanm FM, Saint-Denis, 106.9 FM. Tropical Girl, votre rendez-vous 100% girly, 0% chichi. Des conseils, des astuces et informations avec une nana d'enfer aux commandes. Tropical Girl, plus qu'une rubrique, c'est la vôtre. Coucou les girls, koi i fé rir aou, Dani ? Arèt rir a shak foi mi komans. Non, parske, i fé rir aou. Non, parske an fèt la, mi alim mon mikro, la fé. Sé sa. Té antann, in ? Lé vré ? Oui, sérieux. Sé pou sa, fé rir amoin. Ah ben mince alors. Bah, désolé, hein, c'est pas moi, hein, c'est Dani, ça. Non, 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 mon mikro té pa alimé, alor mi présiz. Ah, mais non, mais non. En tout cas, Kodio, mi komans ma petite rubrique avan ou pèrturb amoin ankor, comme d'habitude. Ok ? Donk, les girls, mi èspèr ke zot lé an form comme chaque semaine, parske moin, mi lé an form dan zot ti lémisyon 100% fanm, comme i di, fanm devan, kavalié dèrièr. É sé pa les invités de ce soir ki va dir amoin le kontrèr, parske nou na la chance d'avoir un partenaire ce soir avec nous et que va aussi intervenir un petit peu dans le thème. Ma poz azot deux, trois petites questions avan zot interview officielle, hein, bien sûr. Donc, comme pour sa ki koné pa, sa ki dékouv la rubrique, donc, Tropical Girl, c'est une rubrique 100% femme pour les astuces, les conseils, les informations, mais aussi des cadeaux, parske mi koné zot i èm kado, donk talèr ma va anons azot les cadeaux. D'abord, donc, pour pouvoir ékout anou, donc, sur la radio, ou sinon sur le site web www.tropicalnight.re, ou sinon sur la page Nana Animatrice Tropical Girl, ke mi invit azot chaque semaine à liker, à partager, à invit zot kamarad, à fèr sa zot i vé, mé fé de la pub. Koi fé, Dani ? Non, rien. Ben, oui, ou lèv le doi, la. Ben non, ben, mi fé le pous. Ah, ou fé le pous. Non, mé sa va fé sa tout la nuit, tout, la. Ben, si. Il m'entraîne au bout de la nuit. Ouais. Le Dani de minuit. C'est ça ? Non. Non, c'est pas ça. Non, non. Ok, on va passer aux cadeaux, Dani, hein, parce que, bien évidemment, il est très important, les cadeaux. C'est vrai. Et surtout, hein, ou sa va komans koup amoin, hein, la, mi lé antrin fé ma rubrique tranquille, parske sinon, zamé nou fera l'interview, hein. Oui, voilà. Ok ? Donc, nous commençons par nos partenaires, hein, les trois drôles de dames de Diali. Et oui, parce que, ben, ces madames-là, i fé gingn azot kado. Soit un forfait de 6 mois jardinage, bricolage, ou un forfait de 6 mois entretien, ménage, repassage. Donc, pour cela, envoyez le mot service, SERVICE, au 80 90 par SMS. Si zot i préfèr faire un petit relooking, ben, zot i anvoy le mot Floria, FLORIA, au 80 90 par SMS pour gagner un forfait relooking coiffure d'une valeur de 100 euros ou sinon un forfait quatre shampoings, soins et brushing. Zot i préfèr détann azot dans une petite maison d'hôte dans les Hauts de l'Est, donc c'est avec le Lodge d'Eden. Donc envoyez le mot tropique, TROPIC, au 80 90 par SMS. Et enfin, avec Sandrine au Jardin Spa, donc envoyez le mot spa, SPA, au 80 90 par SMS pour gagner un massage relaxant aux huiles essentielles ou un escale spa. Donc ce soir, Dani, et ce soir, mesdames, nou sa parl des princesses. En plus, moin lé akonpagné de pas seulement trois drôles de dames, mais trois princesses, les princesses du service à la personne. Té, la banna i gingn konpliman kan mèm, hein ? Non, ben, i fo, té, ben, i fo bien mèt azot an avan, hein. Moin, mi lé pou, moin. Akoz di pa moin sa, kan mi ariv dan lémisyon, mi lé bo, et cetera. Non. Mi arofé. La, sé moin, la. Mi koné pa kosa fo dir. La ou ma pèrd amoin ziska dan ma ribrik, moin, la. De koi mi parl, moin, la, de prinsès ? Oui, mé ou pé dir lé prins osi. Ouais, mé ou lé an minorité, donk nou parl dé prinsès. Nou va parl dé boté, les règles de beauté quand on devient une princesse. Ah, parske néna in règ, sa ? Bah oui, néna in règ de boté, oui, kan ou lé prinsès. Mé ke pa Natacha, ou la touzour rèv d'èt in prinsès ou kan ou lété ptit ? Non, pas du tout. Pas du tout ? Non. Solman, ou lé in fiy du loji. Fiy du loji, ben, j'essaye. Mais à un moment donné, c'est vrai que en tant que femme, moi, j'ai toujours souhaité que les femmes soient mises en avant. D'accord. Voilà. Ben, voilà. Ben, lé inportan, lé inportan. An tou ka, moin, la, mi sa parl azot du koté boté, les règles d'une beauté d'une princesse. Bon, zot tout i koné, hein. I prézant pu èl, Meghan Markle est devenue la nouvelle princesse du prince Harry. Et oui, la vie de Meghan a bien changé à partir du moment où elle a fait la rencontre du Petit Prince et depuis qu'elle a épousé. Et oui, même sa routine beauté a été bousculée. Faire partie de la famille royale peut faire rêver, mais cela n'est pas de tout repos. Et Meghan, bah, maintenant, le sait bien. À partir du jour où l'Américaine a dit oui au prince le 19 mai dernier, elle est officiellement devenue duchesse de Sussex. Donk, ma antrèn amoin pou dir sa, hein. La duchesse de Sussex. Donc, un statut qui l'a contrainte à renoncer à de nombreuses choses, comme par exemple sortir seule, être sur les réseaux sociaux, sachant qu'elle était beaucoup sur les réseaux sociaux avant, ou encore faire des selfies. Bon, ben, je sais pas trop, mais bon. Mais c'est pas tout. En tant que duchesse, c'est aussi avoir des obligations sur la partie beauté. Eh oui, depuis quelques jours, la routine beauté de Meghan, bon, ben, a été un peu changée. Le protocole l'oblige à porter du vernis. Alors, si èl té èm pa vèrni, lé mal baré, parske mintnan, lé oblizé mèt vèrni toultan. Toultan, toultan. Kan ou lé in prinsès, ou sort zamé lé doi nu. Mi koné pa ousa i sort, mé aparaman, ou na poin le droi. É an plis, sé pa vèrni konm moin néna la, rouz pétar, hein. Sé pa sa, hein. L'épouse lé oblizé de mèt dé ton nude. Donk, notaman lor de son mariaz, hein, pou sak la rogard aèl ziska son doi d'zong, ben, èl lavé in vèrni in pé roz pal, in pé a limaz de la rèn Elisabeth, hein, on va dire, la rèn mèr. Èl la le mèm vèrni dopi 1989. Oh mon Dieu. Ou rann kont ? Èl la zamé tir son vèrni dopi 1989. Té fine kayé la, non ? Mé èske té égzis vèrni an 89 ? Ben oui, aparaman. Fodré mi fé in rubrik. Ou la donn amoin bone idé. Mi sa fé in rubrik sur koman sa la été kréé le vèrni, le promié vèrni. Mé aparaman, dopi 1989. Mé le problèm, sé ke, bon, èl té mèt sirman in ot vèrni. Parske na lontan, lé rèn, hein. Èl la fé son jubilé de je sais pas combien d'années, na pa lontan. É si la touzour été de rigueur, mi koné pa koman zot té fé dan le Moyen Âge, kèl kalité vèrni té mèt, mé aparaman, i mèt pa, ben, le doi san vèrni. É la rèn Elisabeth, ben, i éshap pa, hein, a la règ, hein. É èl, èl na touzour in ti roz pal, on va dire in pé transparan, ke mavé di azot, ben, notaman Meghan Markle, hein, pou fé in ti pé la bone imaz, la éséy in ti pé imit la rèn, ou voi, parske, ben, mèm kan la fine marié, i fo touzour séduir sèt rèn, hein, touzour. É ben, voilà, i fo zamé sort san vèrni. Sé l'une des règles k'i fo avoir. Donk, médam, si zot i vé zot ti fiy i devien prinsès, na pa intéré avoir in vilin doi, parske èl lé oblizé mèt vèrni. Donk, ben, la, mi koné pa, alé fé in staz a lavans, komans mèt vèrni dopi la nésans, mi koné pa. Mé sé la règ. Donk, i pas pa outre, hein, parske la rèn i vé pa si i mèt pa vèrni. Donk voilà, lé konmsa. Nou kontinié in ti pé dan le domèn boté, hein, parske sé vré ke nou parl de zong, nou parl de boté, mé, ben, l'in i sa pa san lot, la mod, le boté. Zot, zot i èm, zot, le koté mod, ah, ou Natacha, ou i èm bien ? Ah, zot, zot i koz pa tro. Dani, donn azot in ti pé mikro la, mi vé antann azot in ti pé. Non, zis antann. Oui, non. Talèr la, sa, moin, yes, yes, yes. Pa tout zafèr di yes, sa, ma di azot la. Atansion, hein. Koi fé ? Alor, Annabelle, èske ou i èm la mod ? Èske ou i èm prann soin de ou ? Anfin, mi di pa ke lé oblizé, sé sa, mé èske ou i èm èt tandans, avoir in look ? Ou éséy ? Mi antann pa ou. Mi lé sir lé zoditèr i antann pa ou. Atann, Dani, Dani i bransh le mikro. Annabelle, ah ou i èm in ti pé èt tandans, ben, on essaie de suivre la tendance. Ou lé fashion victime oubien ou lé viktim de la mod ? Non, ben, mi koné pa, ouais, sé, kan ou di an anglé, sa vé dir ke ou lé dan le tan, kan ou di an fransé, sa vé dir ke ou lé in pé dékalé. Les deux. Ou lé ant lé dé. Ah, dakor. Bon, ben, si ou lé ant lé dé, moin, zordi, mi sa parl du match. Parske nou parl bien de match, hein, bientô na le mondial, hein, zot i koné bien. Oui. Ben, sé pa in match de foot, la, sé in match de look ant lé dé prinsès. É oui, ben, dopi, ben, Meghan Markle, hein, parske mi sa parl d'èl se soir, parske nou parl de la royauté, nou parl dé prins, dé prinsès. Mi di prins parske ma voulu fé plézir Dani, mé bon, nou parl dé prinsès se soir. É avan, nou té parl ke de Kate Middleton. Kate Middleton, ben, sété la sèl prinsès, on va dir, té mi an avan. Mé mintnan, dopi ke Meghan lé venu, ben, sé vré ke èl la vol in ti pé la vedèt a, ben, a Kate, hein, il faut le dire. Mé sé vré ke èl lé la osi an tan ke, on va dir, sèr, hein, si nou pé dir bèl-sèr, sèr, ke lé la pou donn aèl lé zastis é koman tenir aèl an tan ke bone prinsès. Parske sé vré ke mintnan, Kate na du métié, na de l'expérience, hein, apré troi zanfan, déza an si pé de tan. Ben voilà koi, li donn in ti pé le pa a Meghan. É sé vré ke sé dé prinsès la pa su sèlman konkérir le kèr dé prins, hein, de la famiy royal, mé osi du piblik, parske sé vré ke dan tout lé magazin de mod, i parl de zot linz. Zot na in linz travèr, i parl. Zot na in linz fleuri, i parl. Zot na in linz uni, i parl. Toultan, kan zot i sort in nouvo look, sé vré ke, ben, sé dé prinsès-la, lé kan mèm dan l'èr du tan. Mèm si sé vré ke Kate Middleton lé plito klasik, alor ke Meghan Markle lé plito dan le mod plis modèrn, plis rock, hein, parske sé vré ke lé lié osi in ti pé, ben, par son métié, hein, k'èl la du kité dopi k'èl lé devenu prinsès. Sé vré ke zot na dé stil ki pé èt similèr, mé ke lé an mèm tan diféran. Parske sé vré ke ant la rob dantèl, lé zinprimé fleuri, lé manto sintiré ou ot, Shakinn na in mélanz de janr, in. Zot na pé de shoz an komin. Pourtan, bin, nou rotrouv azot dan le mèm bato, zot lé épouz de prins. Zot i doi plié azot o mèm règ protokolèr dan leur manièr de s'abiyé. Une femme de prince ne s'habille pas n'importe comment, pas comme n'importe quelle femme. Et c'est vrai que assez souvent, les gens s'identifient à ces princesses parce qu'à l'image de Kate Middleton, ma antandi na pa tro lontan ankor, elle a acheté un vêtement qui coûte à peu près 50 euros dans un grand, grand magasin. Et en moins d'une journée, ben, elle a été dévalisée et elle était en rupture de stock. Donc, imagine azot un petit peu l'impact que ces femmes-là i peut avoir sur la gente féminine à l'heure d'aujourd'hui. Donc, c'est vrai que, ben, beaucoup de femmes, ben, s'identifient à elle. Ben, Meghan Markle, c'est vrai que elle aurait pu choisir de marcher dans les pas de Kate, mais la duchesse de Cambridge, excusez-moi, hein, s'est bien débrouillée jusqu'à maintenant stylistiquement. C'est vrai que des fois, mi itiliz dé mo, i fo mi antrèn amoin avan de dir, donc voilà. Mais en tout cas, l'actrice, elle, elle arrive, elle, voilà, dans son style bien à elle, tout en sobriété parfois, mais tout en élégance également. C'est vrai que Kate Middleton porte pas mal de vêtements unis, il faut dire. Elle a une certaine passion sur cette partie-là. Mais quoi qu'il en soit, les deux princesses, les traits différents. Après, lé rar ke zot i port à la fois le noir et le blanc. Donc, c'est vrai que, bon, je sais pas si c'est une mode ou autre, mais voilà, chacun nana son style. La coupe est plus généralement, la façon de porter les vêtements, Kate Middleton préfère plutôt des coupes classiques. Donc le col Claudine, basque en dessous de la taille, ceinture en velours, petits nœuds disposés par-ci par-là, tout très, très bien et très classique, on va dire. Après, Meghan Markle, donc elle est plus libre, elle est plus chic. Nou voi aèl plus dans un style legging, oversize, des bijoux un petit peu plus voyants, même si c'est vrai que, bah, de plus en plus, elle est obligée d'adapter un petit peu son style vestimentaire à la royauté. C'est vraiment deux princesses différentes, une plus moderne et une plus classique. Mais bon, elles sont jolies, les deux, comme les deux, hein, kosa ou di, Dani. Ou la fine vi in ti pé. Koz, moin, mi vé ou koz, moin, koman ou trouv in ti pé lé prinsès ? Bin, ou alim pa de mikro, koman ou vé kozé ? Ah, bin, eskiz amoin alor. Bon, bin, ma kontinié alor, si ou vé pa koz avèk moin. Si, ma koz avèk ou in ti pé kan mèm. Bon, bin oui, kosa ou té pou di ? Mi té pou dir ke lé dé prinsès na dé stil diféran. Une lé in ti pé pli modèrn é lot lé in ti pé pli dan le klasik. Sé vré ke nou na plis labitid voir Kate. Apré, Meghan, nou la plis vi aèl dan son rol d'aktris. La, nou la pa ankor vi aèl vréman, mèm si avan le mariaz, èl la éséy èt in ti pé pli saz. Parske moin, ma vi kèlk foto ousa èl lé asé sexy, koi. Donk, sé in aktris. Sé vré ke sé pa tro du janr de la royauté. Mé mintnan, èl lé oblizé d'èt in ti pé moin sexy, on va dir. Parske déza, èl lé marié, é èl lé marié pa ninport ki, o prins, é donk, du kou, voilà, koi. Apré, ou kan i parl, ou de shifon, pa avèk sa, ouais. Hein ? I intérès pa ou tro, on diré. Si, si, mé ékout, la, an mèm tan, mi tir lé foto, parske, ouais, mé lé fotograf osi, an mèm tan, oui, ou lé fotograf osi, mé éspèr ou la tir amoin su mon méyèr ang, s'il te plaît. Méyèr profil, ou vé dir ? Kom ou vé, ang ou profil, sé kom ou vé, mé pourvu ke mon figir i resanm in afèr su Facebook, s'il te plaît. Oui, sé bon, lé... Mèrsi bokou. Nou va arèt in ti pé avèk lé shifon. Nou va parl in pé kuizine. Oui, ou la trouvé le bubble gaufre ? Non, pa ankor, ma pa u ankor. Mi néna in vi sharzé, hein, eskiz amoin, mé ma pa ankor u lokazion désann pou alé rogard le bubble gaufre. Ma va dir aou sa, kan nora in tan, koi. Kan nora in tan. Oui, parske, voilà, la, nora ankor moin de tan dan kèlk tan, donk, voilà. Èl lé bézé avèk in fanm kom ou, solman, hein. Ouais, bah, sé sa, sé sa lé fanm aktiv, hein. Se soir, an plis, ou na poin ke inn, ou na kat fanm aktiv dovan ou. Kom dabitid, hein, i shanj pa. Kat fanm kouraz. Parske, bien sir, na o komann, mé na osi lé troi dam, lé troi drol de dam de Diali, nout partenèr de shoi, l'un de, ben, nos premiers partenaires, hein, c'est mon premier partenaire dans la rubrique, hein. Ah bon ? Donc, ouais, ouais. Ah, mé té koné pa. Ouais, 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 ouais. Ouais, mi dékouv se soir, ouais. A été annoncé en premier, donc, mi rapèl sur Facebook, kan ma komans lans la paz, Diali, il était le premier à être lancé sur la page. Donc, voilà. Et c'est un honneur d'avoir azot aswar, hein, parce que ça a eu un week-end très chargé. On en reparlera tout à l'heure, de toute façon. Nou parl de kuizine é nou kontinié avèk lé Anglé é nou sa parl du thé à l'anglaise. Refé in ti kou le zès dovan la kaméra. Du thé à l'anglaise. Sé konmsa. Parske aparaman, i fo lèv in ti doi ou je ne sais quel doi ou sa levé, mé an tou ka, kan ou boi, fo boir an dantèl. A se ki paré, sé konmsa i boir le té a langlèz. Donk, tout le moun i koné vréman le té. Lé sélèb. C'est vraiment en Angleterre, on plaisante pas avec le thé. Les Britanniques ont un lien culturel très fort avec lui, sans parler du célèbre afternoon tea. Donc Meghan Markle a dû notamment, hein, prendre des cours, donc ma vu sa dan une émission, dans un célèbre salon de thé à Los Angeles afin d'épater la reine. Et oui, parce que na une façon particulière, chic et élégant de boire le thé, et visiblement la reine donne son importance à ce passage particulier avant de choisir d'accepter ou pas les futures princesses. Des mois avant de rencontrer la reine et de prendre le thé avec Sa Majesté, Meghan Markle a affiné son art de tenir la tasse comme une princesse dans le salon de thé The Rose Tree Cottage à Los Angeles. Donc, c'est vrai qu'elle a dû revoir un petit peu, hein, comment il faut boire le thé, parce qu'effectivement, on a une façon. Nous, par exemple, pour l'anecdote, les gens kan i boir, i fé, il faut pas faire ça, apparemment, parce que lé pa du tout élégant de faire ça. Il faut vraiment boire, il faut se tenir droit. C'est pas obligé, mais on peut lever le petit doigt, donc c'est assez intéressant. Donc moi, mi voudré parl azot un petit peu, on va dire, de ce fameux thé et de où est-ce que la pratique provient, parce que c'est la duchesse de Bedford, dame de compagnie de la reine Victoria, hein, fut la première à inviter ses amis pour une petite collation autour d'une tasse de thé. Au programme, petits sandwichs salés, pâtisseries raffinées, cette pause gourmande qui permettait de couper l'après-midi entre le déjeuner et le dîner devint rapidement populaire et très appréciée. Donc la reine, hein, on continue avec la royauté, hein, parce que c'est eux qui ont mis ça, on va dire, en vogue, hein. La reine Victoria elle-même perpétua cette pratique à Buckingham, faisant naître une véritable tradition qui toucha d'abord, oh là là, l'aristocratie, pardon, l'aristocratie. On va peut-être y arriver. Ouais, on va y arriver. Et la bourgeoisie avant d'atteindre la classe ouvrière. Parce que c'est vrai, maintenant, c'est plus réservé, ben, qu'aux classes bourgeoises. Également, tout le monde en Angleterre le boit. Et ça s'est aussi exporté un peu plus, ben, en Europe et un peu partout, parce que on aime bien, on apprécie bien le thé. Après, na une petite, on va dire, controverse sur le moment où il faut rajouter le nuage de lait, parce que na deux écoles, entre verser le lait froid en premier dans la tasse ou une fois le thé infusé. Ma foi, mi koné pa si c'est une question d'état, mais bon, m'avé anvi de rajout ali pour pouvoir terminer ce petit thème cuisine. Mais en tout cas, voilà, pour pouvoir rester dans la partie royale, dans la partie Angleterre. Donc, té tenu à moi à cœur de parler dans la partie cuisine du thé, parce que c'est vraiment une tradition. Mais alors là, à ne pas rater, si zot lé en Angleterre, si zot la pa bu un thé en Angleterre, ben, c'est comme si zot la pa parti, hein. Moin, mi di, hein, parce que franchement, moi, en tout cas, mi partira en Angleterre un jour, mi koné pa kan, mais ma va boire le fameux thé à l'anglaise. Sans transition, Dani, nou passe à la partie santé sport. Quoi ou pans ? Sans transition, sans transition, oui. Bah oui, sans transition, comme il dit. Mi aranz un petit peu mes cheveux sur Facebook, les gens i voient amoin, mais bon, voilà. C'est pour rester belle en toutes circonstances. Mais oui, c'est ça aussi, c'est ma rubrique, hein. Oui, c'est ça, je fais un peu comme je veux, hein, dans ma rubrique. Et là, nou va parler de la partie sport. Et on est toujours avec les Britanniques parce que ce soir, m'avé anvi de faire à l'English, à l'English britannique. Et on va parler des sports fétiches des Britanniques. Ou koné un petit peu kosa les Britanniques i èm, ou ? Non, mi koné pa. Non, un petit peu sou culture anglaise. Non, mon culture lé fay, fay, fay. Ah là là, en tout cas, moi, je connais les, quand j'ai fait la rubrique, ben, j'ai pu apprendre aussi. Je savais déjà que des sports fétiches, mais j'ai pu apprendre pas mal de choses. Les Britanniques, en tout cas, raffolent de grandes manifestations sportives. Bien sûr, quand on pense au sport associé au Royaume-Uni, on pense surtout au foot. Mais ils se passionnent aussi à beaucoup de sports, hein, autres que le foot. Et je vais vous présenter les cinq sports les plus populaires au Royaume-Uni. On commence par le cricket. Donc, c'est le sport national aux États-Unis. On y joue depuis plusieurs siècles. Ce sport qui se joue avec une balle et des battes comporte deux équipes de 11 joueurs chacune. Chaque équipe joue à son tour pour tenter de marquer des points. En tout cas, l'Angleterre et l'Australie entretiennent une rivalité légendaire dont le point culminant est une rencontre majeure appelée The Ashes. Donc les règles du cricket sont complexes, mais même sans le comprendre, on peut très bien apprécier un match de cricket. Après, on vient le football, hein, donc on parlait, hein, comme je l'ai dit un petit peu plus haut, le football est le sport le plus populaire au Royaume-Uni. Là aussi, on y joue depuis des siècles. L'Angleterre possède notamment de grandes équipes comme Manchester United, l'Arsenal ou le Chelsea, hein. Donc beaucoup de Français y jouent, notamment. Et c'est vrai que c'est très apprécié par les Britanniques. Après le football, il y a aussi le rugby. C'est vrai que les rugbyman de l'Angleterre sont très connus. C'est aussi un sport très populaire et très agréable à regarder. Contrairement au football, les joueurs, bon, ont le droit d'attraper le ballon, hein. Bon, pour ceux qui ne savent pas qu'est-ce que c'est le rugby. Mais en tout cas, c'est vrai que l'équipe de l'Angleterre s'est beaucoup mis en avant, notamment lors du tournoi des Six Nations, où ils ont remporté à plusieurs reprises. Et notamment, je me rappelle d'une finale de l'Angleterre contre la France, où l'Angleterre avait gagné, je sais plus en quelle année, mais j'avais regardé, même si je suis pas fan de rugby. Mais c'est vrai que l'Angleterre est très, très fort à ce jeu. Ensuite, il y a le tennis. L'Angleterre a la chance de posséder l'un des plus célèbres tournois du monde, le Wimbledon. Le Wimbledon se déroule en juin, à une époque où la météo est généralement meilleure en Angleterre. Et enfin, il y a le horse racing. En Angleterre, on appelle parfois les courses hippiques les sports des rois. Parce que c'est vrai que pasé la fine vu un petit peu les anciens films, là, les feuilletons qu'on fait sur les rois, il y a beaucoup de sports hippiques. Donc, ils se sont inspirés de ça pour pouvoir faire leur propre sport qui s'appelle le horse racing. On se demandait pourquoi ou koz en anglais comme ça, tout d'un coup. Ah bah, je vais pas refaire mon anglais, je sais pas, mais j'aime bien, je me suis affectionnée par cette langue, je sais pas pourquoi, mais j'aime bien, on va dire. D'accord. Ok. Dani, arèt takin amoin. Est-ce que nou pé reparl in ti pé du jeu ? Oui, voyons. Du jeu que nou propoz. Bah, écoute, fais un petit rappel, hein. Oui, oui, oui. Fais un petit rappel avant de clôturer, parce que nou ariv un petit peu à la fin de la rubrique, hein, parce que comme toute bonne chose, n'est-ce pas ? Non, kèlkin sa di la fin de l'émission, parce que d'habitude, tu dis, oui, nou va arivé sur la fin de l'émission. Oui, tout le temps mi di sa, mé la, ou la vu, ma antrèn amoin, donc c'est la fin de la rubrique. Mé nou lé pa ankor à la fin de la rubrique, parce que nou sa parl azot dans le côté insolite, bien sûr, kan ou parl de la royauté. Ouais. Néna in évènman k'ou pé pa ne pa parler dans la royauté anglaise. C'est quoi ? In évènman ki la pasé, on va dire, na déjà une vingtaine d'années, il me semble. Donc, c'est l'affaire Lady Di. Je connais pas. Té, mé ou lé vréman, mé mi koné pa ousa ou sort, mé... Non, mé sort La Rényon mèm, ou non ? Non, non, mé ou sort dan in trou, mi koné pa, mé... En tout cas, nou va parl du jeu. Parce que, bien sûr, ce soir, faut pas oublier, nou néna les trois drôles de dames, mi sa parl azot konmsa tout le long, parce que mi èm bien. Ça, c'est juste pour ce soir, ça. Après, ça, c'est juste pour pas sa pomad, ça, c'est ça ? Non, mé pas pa la pomad, mé n'importe quoi. Non, non, la, nou sa parl azot, parce que, mé, en plus, comme par hasard, ben, mi komans toujours par azot. À chaque fois, mi anons le jeu. Donc, il tombe bien que c'est l'un des premiers partenaires que nou invit dans l'émission et même dans la rubrique. Donc, Diali, entreprise service à la personne. Donc, trois petits fanm courage, on va dire. I ofr azot un forfait de 6 mois jardinage, bricolage ou un forfait 6 mois entretien, ménage, repassage. Donc, pour cela, envoyez par SMS service, SERVICE, au 80 90 par SMS. Sinon, si vous voulez plutôt vous faire un petit relooking, bah, vous envoyez Floria, FLORIA, au 80 90 par SMS pour un forfait relooking, coiffure d'une valeur de 100 euros, ou un forfait quatre shampoings, soins et brushing. Ou na quelque chose à rajouter ? Non, non. On dirait ou sa lèv la min. Non, mé té sa levé, mé té lès fini. Ben, di amoin, sé koi ? Non, mé fini ? Mé vo myé fini avan. Ok, très bien. Sinon, na notre partenaire, le Lodge d'Éden, Maison d'Hôtes. Donc, envoyez TROPIC, TROPIC, au 80 90 par SMS pour gagner des nuits pour deux personnes avec petit déjeuner, cocktail de bienvenue et accès au jacuzzi. Et enfin, Jardin Spa, donc envoyez SPA, SPA, au 80 90 par SMS pour gagner un massage relaxant aux huiles essentielles ou un escale spa. On parle bien de spa, pas SPA comme tout le monde voudrait bien l'entendre, mais c'est bien spa, SPA au 80 90. Tu veux intervenir avant que je parle de l'actu Lady Di, tu voulais dire quelque chose ? Oui, justement, parce que juste avant, on l'a dit, trois petites dames, trois petites femmes courage, c'est ça, on l'a dit ? Oui, oui. Donc, talèr la, au début de la rubrique, on l'a dit trois princesses, maintenant, fine. Non, sé fanm kouraz, prinsès. On est tous des princesses. Mé oua konm zot i travay la, franchement, la, zot i mérit mèm plis d'èt dé prinsès. Zot osi, sé dé duchès. Dé duchès du service à la personne. Voilà, qu'est-ce qu'il faut pas entendre. Bon, allez. Bon, je vais quand même finir ma rubrique, hein, comme je l'ai dit tout à l'heure. Donc, sur la partie insolite, et on va parler de l'affaire Lady Di. Et oui, l'affaire Lady Di et les mystères sur cette princesse controversée et sa mort subite, hein. Une enquête fouillée et balayée de rumeurs montre que la Mercedes utilisée par Dodi Al-Fayed le soir du drame était un véritable épave sur roues. Donc encore, ben, une théorie, hein, parce qu'il y a eu tellement de théories sur cette mort malheureuse de Lady Di, hein. On a tout dit sur cette mort, la rumeur la plus tenace étant un fameux complot ourdi par les services secrets britanniques pour, ben, l'empêcher d'épouser Dodi Al-Fayed, hein, parce que pour eux, c'était un déshonneur qu'une princesse, bon, déjà qu'ils ont divorcé, ça, normalement, on divorce pas dans la royauté, et en plus qu'elle épouse un autre homme, voilà. En tout cas, des doutes et des rumeurs alimentés par la hargne du milliardaire, hein, Mohamed Al-Fayed, le père de Dodi, a contesté les résultats de l'enquête menée à la fois à Paris et à Londres après la mort tragique de la princesse de Galles et de son compagnon la nuit du 31 août 1997. 3 ans d'investigation, une centaine de témoins entendus pour finalement conclure à un accident de la route sous le tunnel de l'Alma en raison d'une vitesse excessive de la Mercedes et de l'état d'ivresse du chauffeur Henri Paul, également décédé dans le crash. Donc tout ça pour dire que c'était juste la vitesse, entre les complots qui a été dit et plein de choses, hein, parce que c'est vrai que la royauté, et notamment la reine-mère, a été mise à rude épreuve, hein, parce que beaucoup de gens ont dit que, bah, comme la reine n'aimait pas la princesse depuis ses débuts, bah, au fait, c'est elle qui a fait que, bah, la princesse est décédée, c'était à cause d'elle. Donc après, je sais pas, Natacha, ou la antann in ti pé, ou lafèr, ou la suiv lafèr, ou ? Ma la antann in ti pé lafèr, é éfèktivman, mi pans ke sé pa sinpleman in aksidan de la rout. Moin osi, hein, onètman. Bon, an 97, mi té in pé jenn, hein. Mi dira pa zot mon az ke mi lavé an 97. Karine i koné, èl. Non, mé mi sa pa poz la késtion, mé èl i koné, èl, poukoi mi di sa. Effectivement, mi koné. Parce que ça fait un moment qu'on se connaît. Voilà. Elle me l'a dit lors de notre rencontre. Eh oui. Parce que, hein, Karine, c'est quoi l'anecdote qu'on peut dire sur moi ? Parce que Dani lé bien okipé amoin. Ouais, mi pans ke ma la fayi karésé ses petites fesses à l'école, parce que dans ce temps, mi té survèy aèl à l'école. Ouais. Aujourd'hui, ben, li poz amoin des questions. Bah, vraiment. La change de rôle, hein. Exactement. Eh oui, eh oui. Ben, mi té koné une des trois drôles de dames. Ben, depuis ma plus tendre enfance, ma plus belle et tendre enfance où j'étais sage comme une image. D'après ce qu'elle a pas dit ça, hein. Non, ben oui, èl i okip, ben voilà, la ma donn une info croustillante sur mon enfance. Bon, i fé pa parti de la rubrique, mais voilà, mi tenais quand même à le souligner, hein, parce que voilà quoi, nou fé appel aux souvenirs d'enfance, ben voilà quoi, c'était l'occasion de donner la petite anecdote. Voilà, ben, un petit coucou à Daniela également, hein. Voilà, oui, mi fé in ti koukou à ma maman, Daniela, mi fé in gro, gro bizou, parske mi koné li ékout anou toultan. Ouais. Donc, voilà. Mi fini la rubrique donc sur la phrase du jour, comme d'habitude. Donc, la phrase du jour, toujours à l'honneur des femmes et au déshonneur des hommes. Bah, désolé, hein. C'est pas une rubrique pour les hommes, hein. Comme i di, si zot la gagné, messieurs, si zot la pri la pèn de jouer, sé pa pou zot, sé pou zot madam. Donc, mi précise. Donc, la phrase du jour, le cœur d'une femme est aussi fuyant qu'une goutte d'eau sur une feuille de lotus. Sur cette belle parole poétique, je vais vous laisser, vous souhaiter une bonne semaine. À la prochaine. Bisous, bye. Mais arrête pas ma rubrique là-dessus. J'ai fait une jolie voix là pour finir. Tu pouvais pas, je sais pas quoi, ou la kas lé zafèr la. On refait un petit coup ? Mais recommence. Sur ces belles paroles, je vous dis à la prochaine et de gros bisous, bye bye. Non mais c'est bon, oh ! Au revoir alors. Tropical Girl, votre rendez-vous 100% girly, 0% chichi. Des conseils, des astuces et informations avec une nana d'enfer aux commandes. Tropical Girl, plus qu'une rubrique, c'est la vôtre. Info sponsor, toute l'actualité des partenaires Tropical Night. Ambre Esthétique Évasion Coiffure vous propose l'amincissement par la photomodulation. Besoin d'un moment de détente, de se libérer du stress de la semaine ? Pour vos épilations, les soins du visage, les modelages du corps, soins des pieds ou des mains, spécialiste des maquillages de mariées et divers soins esthétiques, Ambre Esthétique Évasion Coiffure vous accueille. Pour plus de renseignements, contactez-nous au 0692 72 23 41. 72 23 41. La résidence hôtelière L'Archipel vous accueille au cœur de son oasis. Avec ses 66 studios et duplex de 1 à 5 personnes, équipés de kitchenettes. Avec une piscine de 350 mètres carrés, venez profiter des formules journée détente, en famille ou entre amis. C'est aussi un brunch, un dimanche sur deux. Soirée karaoké, cours d'aquapalme, animation enfant pendant les vacances et plein d'autres surprises. Pour toute demande, un seul numéro, le 02 62 24 05 34. 02 62 24 05 34. Les bijoux de Perla, c'est des colliers, sautoirs, bracelets, des boucles d'oreilles, des bijoux de dos faits sur mesure et pour toutes vos occasions. Contactez-nous au 06 92 71 31 64. 71 31 64. Retrouvez les bijoux de Perla également sur Facebook. Chez Henriette Fleurs à Saint-Benoît, retrouvez une multitude de fleurs aussi belles que colorées. Une large gamme de bouquets et compositions pour tous les budgets. Des plantes fleuries également pour les anniversaires, baptême, communion, mariage, deuil ou tout simplement pour le plaisir d'offrir. Passez vos commandes au 02 62 50 33 87. 50 33 87. Ça, c'est l'un des meilleurs tubes sur Kayanm FM. Retrouvez le direct radio sur Kayanm FM. Kayanm FM. Kayanm FM. One Again sur Kayanm FM avec Dany 974 jusqu'aux alentours de 21 heures quand même. Il reste quand même 12 minutes pour passer ensemble. Allez, dernière ligne droite, comme il dit, hein, 06 92 17 08 62, 06 92 17 08 62 pour vos messages. Voilà, mi rapèl quand même le jeu de ce soir et notamment donc pour cette semaine. Si zot i vé gagn justement des entrées à Universal Park 974 à la Nordève, justement, i fo anvoy le mo park, PARK, par SMS au 80 90. Donc, c'est 500 packs, néna l'une des 500 packs à gagner, donc quatre entrées. Voilà, donc pour Universal Park 974. Tentez de gagner vos entrées à Universal Park 974 du 20 au 29 juillet 2018 à la Nordève en envoyant le mot parc, PARK, par SMS au 80 90. Parc, PARK, par SMS au 80 90. Allez, c'est la fin de cette émission Tropical Night Live Tour. Moin, mi retrouv azot quand même jeudi prochain, 19 heures, 21 heures. Et puis, reste branché sur la radio Kayanm FM 106.9 FM. Bien évidemment, néna une personne ki ékout, lé an retar, sérieux, tu vois, lé an retar, sérieux, c'est Anaïs qui écoute sur la fréquence 106.9 FM. Èl di amoin, sé na le son Emanou. Bah oui, sé sa mèm mèm, na le son Emanou. Ah, ma di aou téléfone amoin, hein. Ah, ah. Quand même, la di. Allez, mé la, sa sort quand même avec un petit son, hein, que mi èm bien. P-Square, tout de suite sur Kayanm FM. Bonne soirée tout le monde. Ciao, bye bye.